الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي الذي اصطفى. Dume ya Jalla Jalalu, Qur'ani ikamba ndiya somwa pvani, ike babul baraka ya maesha yatru, ra wanyu ikamba ndi mridungao, ra imwana ikamba ndi aisoma. Mwenyezi Mungu adjaanliye o wana pia wake wana wasudihivu wa usoma Qur'an. Mwenyezi Mungu adjaanliye Qur'ani ikamba ndi yasomwa pvanu ike shafa la wala wantru ikamba ndi walio harumwa taabu za ndrolo, taabu za ndzao, taabu za maesha. Mwenyezi Mungu arifunguliye suka na ukhairi na wasi ika Mungu apvendze. Wadjamaa zangu, risenda haraka haraka harumwa masuala mane ikamba ndi rilo nao. Baada yapvo ringie harumwa idarsa. Suala ya handa, suala ikamba iparo dja mwaha djana iregea mara yangina leo, na nde shuwa iliyo baina ya mtrumshe ikamba leo adja afungiwa na mtru baba, ama mtru baba ule katsaha ashuhudi uwana ikamba ndiya wapara pvale. Wadjamaa zangu, nisitsaha mswamaha mana question zapatana na ndrolo zini, pvwa baadhwi ya wantru ikamba wo kwadjiviwa aswilan abadan, ukamba wami nidjibu question za ndrolo zo. Mana wantru leo wasawadzea amba lazimu masuala yani yadjibulwa namna ikamba nde wantru wadjiviwao. Be namyelewe shitru moja, ini amana. Amana mana neka leo tsidja tsidjibu suala pvanu, tsi nde namna lazimu niidjibu. Nenda ha Mwezi Mungu ntsoenda naremwa shengwe, niuzisiwa mana tini nafanya unafiki moni mwa suala lo. Itsongesa baadhwi ya wantru wakati wo udjua udjisente ma visé. Baadhwi ya wantru udjua urongoa amba ehe mkini pvala Ustadh Musa ambiwa ntrongo dagoni pvani. Baadhwi ya wakati wantru urongoa amba ehe pvala mkini ola ari tsundu. Na pvala rabuzi tsisi hudjua amba wawe ndembani wau senshi dunia. Suala lini, lini suala muhimu ikamba hakikatan wami ndekina niparao wananyangu wantru baba. Lera rendao rende rafungie mtrumshe ikamba madza aka afungiwa. Na ridjuzise masuala mararu. Ya handa unu mtrumshe aka afungiwa. Yapvo rina bahati amba ike karishindi ra sécuriser mtrumshe ola. Na mtafadhwali rike ma honnête mwana pvapvo harumwa suala lo. Unu mtrumshe aka na mtrume, reka moja, reka mbili, reka traru, reka kafungwa na wantru washe, wantru baba wengi. Be nde ikwamba wawe tsi nde mtrume wa handa wendao dagoni pvale. Yapvo wao kusenda harumwa stagiaire wa ndrolo, kusenda harumwa mtru ikwamba sitatone ndrolo, be ngwendo wapare imma fundi wa ndrolo, imma krapili la ndrolo. Trongo za mbili, imma ngondo apare fundi wa ndrolo, ikamba atsoenda mbio, aprotéger ndrolo yahe, imma ngondo apare krapili la ndrolo, krapili ndeke kadja upara amba zo wakotumaini na wawe kasizipara. Atsodjoenda kentsi suku akompare, eba pvanu mtru manlo na iwoyi, na ula kanifungia handa na ula jeje, mana tsimwambia ni suku, amba kavu nkaule ini, ça veut dire kavu nuhusi ya mtrumshe, mori nde mtrumshe amba kilalera manao na mme wahe, warongoa amba ka bora ex wangu. En fait, wo mengoni mwa zinuhusi wantru washe, ikao neka mtru apara nuhusi mori nde iyo mtru rema mbio atala. Leo neka ridjusa suala amba pvani nsenda nalole nafungie mtru ikwamba aka afungiwa. Ya pvili, nde ikwamba itsodjua ikiri amba harumwa foyer ile pvwa wana. Est-ce que wawe mtru baba, wa prêt, wende wake baba ya wana tsa ikamba nde kwa wadzaya walio dagoni pvala kutsi prêt? Parce que nehika kutsi prêt, kaina mana wende wangie moni mwa ndrolo iyo. Neka wawe mtru baba, usidjisente incapable ya ushinda uconsidérer wana wale ikamba nde wawapara pvala, kushindi walo wamisa sawasawa na wana ho, kalazimu wabaki dagoni pvala. Kalazimu wenda. Parce que pvale kuswenda wafungie mtrumshe, ngwendo wafungie dago. Dago ikamba lina mtrumshe, ndo ufungiwao na waye, lina wana, ikao itsodjua ikiri amba wana wale, wawaka wahe harumwa comportement ikao keitso hudjivia. Ya raru, nde ikwamba udjue amba malezi wendo wayapare, yao tsi malezi ikamba wawe uyadzeya. Yapvo neka wao kwadzeya malezi yao, lazimu uke dhwamana, udjisente responsable avant kawendra harumwa ndrolo iyo. Eyane, ndo utia umomaji. Amba itsodjua ikiri zo wakotumaini. Leo utsodjua wende walole mtrumshe ola, wana wala wasi ustehi. Be iyo tsi signification amba apvo lazimu wana wala wake maadui yaho. Nsidjibu isuala. Tsena ha namna ikamba leo ndo naelewa. Mtru baba, ikao leo nde apvendza o mtrumshe, be kasipvendza wana. Wo mtru baba atsaho ambie mtrumshe amba wana wanu djeli wakazio wami natsosubutu niwade. Sincèrement, risambilane ntrambo, ramoni mwatsumu, yapvo narikubaliane amba karitsodjua rarongoa ntrambo, mtru baba amfungia mtrumshe. Leo enda para wana wantru baba pvala, wana wantru mama pvala. Be leo asienga wana wantru mama wala na wantru baba, iyo nuhusi ya mtrume, tafsiri nde ikwamba djeli wana wao, apara bahati ya uwarendrazio, atsuwarendrazio. Nsambiya wananyangu wantru baba, amba wasi lela renda mbio harumwa malago ya wantru, na rirenge responsabilité zatru. Za pvili, kaya lazimu watriya shitswani wa mntru baba amba wami nisendra na le wana wala mana wana wale watsoka ma reconnaissant. C'est impossible ritsambilane ntrambo. Jamais wana wao lera watsohuwa watsomtsaha nde baba wao. Be wawe mana tsi ndo warenge responsabilité. Usirenga responsabilité parce que namna utsopvendzao wana wale, yo nde namna Mwezi Mungu atsohupvuliyao mntru apvendze wana ho. Pvanu kapvatsi mntru ulo harumwa ndrolo, ulo sûr et certain amba waye atsofa harumwa ndrolo yo. Be, itsodjuwa kiri meso, wawe uleye wana wawapara pvala, waye udja upara wana mbili ntraru, udja ulawa dagoni, be pvwadje mntru pvala, ha zila ndjema ikamba nde wazikopesha wana wale, Mwezi Mungu ahulipve zo. Ezilio pire nde zipvi. Ezilio pire ndo ikwamba pvwa baadhwi ya wantru baba, izo kweli, wo uyenga wana wanu entre guillemets warongolwa ari wana nkabu. Ça veut dire tsi wana he. Be pour moi, wami zo untukia neka mndru asurongoa amba mwana nkambu, nde mana ka wami kapvendze narungwa kalima lo. Kapvaheya mwana nkambu moni mwa binadamu. Mwana, mwana. Quel que soit, wao ndo wamdza, quel que soit, wao tsi ndo wamdza, mwana, mwana. Parce que tindi kwali twabu, lo udjuwa lihudzaliya tovi, yapvo mwana, mwana. Alors nzisibu suala ini. Nionisa amba he, wami mme wangu, imma nitsauwe mme wangu, imma nitsauwe wana. Kapvatsi mtrumshe wa pewu, mori nde mtrumshe, amana na wana he. Hasibabu mtrume amfungiya, na waye asidjuwa amba wana he wale wana haki. Nisumvani kiswa, pvwadjiri kiswa, be karisivumbua lidago. Ya baba ikao adja akautambisha wana he wantru washe wa nkabu. Ça veut dire ado wafanya toka za lazimu. Be suku wana wale wenda wareleve ntrongo zile ha mayao, mayao oliyo amba lazimu aekute wana, aelewe, azidunge mahala, atazielewe, ambiya tini wana. Amba wanyi mtsaha muntru ndroloni, wanyi tsi shitru, wanyi kamna mana, okamba pvanu mtsaha muntru ndroloni. Sincèrement, moi je suis honnête. Wallahi, lera ikamba nde nafungiya mtrumshe alona wana, nielewao amba tsishindi napvendza wana he, natso mtwalaki nende zangu. Là, je suis honnête, anlapvo na Mwezi Mungu. Ukusimu billah, lera ntsofungiya o mtrumshe, tsidjisante ukaya comportement ilo na uwana, tsishindi nawapvendza. Ukusimu billahi nakorenga décision nimtwalaki mtrumshe, parce que yapvo ngamwendo nake coupable ya hwenda na kutuwe relation ya mama na wana, na yo ajali mbitsi nde nendo na ihentsi dagoni pvale. Narikubali piya samba mtru alelao wana nde mtrumshe. Wasi wantru baba washashi ndo washinda wale. Yapvo leo, neka tsishindi naengeza relation ya mtrumshe ola na wana he, be ka lazimu nende na kutuwa mwana pvapvi ikao nde yaliyo. C'est vrai, pvwa baadhwi ya wana, wamanipile wao ni wababa wao. Leo ngodjo para mwana, waye asimanipiliwa na baba he, contre ya baba ule ikamba nde alona mahe leo. Mais wawe mtru baba, c'est à toi de jouer le jeu. Ça veut dire wakati wenda dagoni, wapara wana walio pvale, lazimu ufanye taratibu hata wana wala, wado considérer amba pvale ya wadzande wawe. Iyo parmi les éléments amba lazimu uzisome avant kwangia harumwa ndrolo ile. Lera ndo wafungiye pvwa wantru washe wararu. Pvwa mtrumshe kaparo fungiwa, pvwa mtrumshe afungiwa be kasina mwana, pvwa mtrumshe afungiwa alona wana. Haini mtrumshe mwedja pvo ana méthode ya comportement na conduite ya lazimu wafanye. Ye code de la route ya mtrumshe kaparo fungiwa, yo tsi nde code de la route ya mtrumshe yafungiwa be kasina mwana, yo tsi nde code ya mtrumshe yafungiwa alona wana. Leo, wasi karitsaha ratwaliya code izo zo ntraru, be ridjivutsu tu, après wiki siku ya pvili, ehe, wami ntsila dagoni pvani, mana wanaho, wanaho, en fait, wayo rongoa fete, wanaho kwatsi nstehi wawe, wana wambani, wanatru. Raili madzatsi mfungiya umama, yapvo wami baba wa wana wale, na wapvendze, watsipvendze, na wanistehi, na watsinipve mastaha, wami babao. Tsisilinda retour amba wanikubali au wanihare, ça me regarde pas. Wami ndo ufanya devoir yangu. Yapvo niswambiya mwananyangu wa use suala. Nehika wami nde nihuconseilleo utsahuwe baina wanaho na mme waho, natsoambiya amba tsauwa nde uwana. Je suis désolé, mana tsodjuwa kira amba jawabu langu kala udjipviya. Be wami, natsoambiya amba tsahuwa ndo uwana. Mana mtrumshe hwenda, mtrumme hwenda zahe, mtrumshe hwenda zahe, be mwana kende zahe suku, yo enda mwendo aregea, tsiziya pvapvo harumwa suala lilo. Suala la pvili wadjamaza, leo nde hukuma ya wantru baba, ikao wo kwala uteza shere, ze famille za wantru washe wao. Au rambe ndo wantru washe, ikao wo kwala wa uteza shere, ze famille za wantru waume wao. Ngapvo baadhwi ya wantru baba, wo usubutu walidza mtrumshe na babahe, mwana wa mwidzi, wao babaho le djau, wao mwana wa mbwa, wao djau, bali hata wo upvwanaza na makalima madzito walihidzao wantru washe. Na mnambiye, wawe mtru baba, wasubutu wambiya mshe wamba waye mbwa. Ukwari namnadje dje ubudzao mbwa ile. Comment ça se fait leo, karishinda ra maîtriser makalima yatru harumwa ndrongoo zatru. Leo pvwa ntrongo za ulaguwa, pvwa makalima ulaguwa, be quand même narikane limite. Neka leo riwaswili daraja ya ushetwani, amba leo wasi wantru baba, risilidza zifamiyi za mbweni, au zifamiyi za mwenye, itsodjuwa ikiri amba famiyi ya mshe waho kayihupvendzi. Be tu n'as pas intérêt amba undru walidze, walawe. Leo neka famiyi ya mme waho kwahupvendze, kutsina intérêt undru walidze, walawe. Be leo, hoikwa amba riwaswili daraja, amba wawe mtru baba, usipvwanaza, aha, iyo compliqué. Niungamanyise suala la pvili, la raru, la uka mfano, leo ngapvo baadhwi ya wantru washe. Mme wahe hadja mtsaha au niveau sexualité ukwari. Ntsaha nilale nawe. Amwambiya amba ziya mwana pvavi be tsilemewa. Wallahi pvwa nuhusi za wantru baba. Wo usubutu warongoa amba ewa, ehe nibaliliye, utsilale na wami. Enda waivede babaho, enda waivede mwananyaho. Nisuhulavya mwananyangu mtrumshe. Mtru baba hambiya ntrongo mode izo, ka lazimu mwili waho auona tse hata dunia idje ikome. Mtru mme yasubuti yamwambiya mtrumshe amba ehe, usinibalidziya de wami, enda wambede babaho, harenga pare nihondo wave kila mndru tsomparao. Nisuhulavya amba djeli uka mwananyangu mtrumshe nakozidjuwa. Mwenye wo kakongia dagoni pvapvo tsena. Na pvwake huruma. Na pvwake respect. Na pvwake namna ya ustehi malago yatru. Karamfungidzani wananyatru wantru washe, mdje mridharau mrifedhehi. Neka kamshinda mwarastehi, be namrilishe namna rilio. Be kariwaswili daraja leo amba umwambiye mwana mtrumshe amba ende yalale na babahe, ende yalale na mayahe, halafu udjo unambiye tsena amba usimrenge mtrumshe ola. Aha, je suis désolé, wami tsisitowa aya, na hadithi, na kala Allahu, na kala Rasulu, nisirongowa ndo ubinadamu. Mana wasi risoma harumwa Qur'an amba ndrolo ubinadamu. Yapvo mtru baba uwo kana ubinadamu. Au leo, ne hikaya mtru mama de asubutu amwambiya mtrumshe amba ehe, wawe kusinibamba, wawe kusinikomeya, enda lale na mwananyaho mtrumshe, enda warenge de mwana ho kadha kadha. Wami mdjamaza na korongoa amba iyo nuhusi muhallas wa basi, mwananya, iyo ndele fikira langu. Ne hika wa usona baha, mana upvendza, izo kweli be nifayo stadi, izo kweli kasipvendza wana, wallahi pvwa wamama watowa wana umalagoni sababu ndo wantru baba wafungiye. Watowa wana umalagoni. Wawaindziya. Halafu majirani leo ngwambiya, he baba, mama, utowa wana wa sababu de baba we, he, wawatsaho ntondroloni, wami tsilema uka mtsumba, la haula wala quwwata illa, he wawe, bweni. Bweni usifikiri amba mtru baba kashindi ya hupva uaminifu harumwa uhayati wa wanaho, we de atsohupvendzao. Harumwa suala ya mwiso wa djamaza, de hukuma ya mtru baba au mtru mama, ikamba waenda atowa siri za mme wahe au za mshe wahe mwendze. Wa djamaa zangu, ya handra nisimia mswamaha harumwa suala lo. Mana leo baadhwi yatru wasirishanga, wakati ikamba pvwa wantru wendji wafungiyao be trongo za ndrolo kwasizidjuwa. Et en plus de ça, pvwa baadhwi ya wantru waprofite wavingii maesha ya ndrolo hwenda harumwa ndrolo zangina. Taabu zangu na mshe wangu, izo lazimu zibaki wami na mshe wangu. Be neka hwende suku, upara amba mshe waho aconfier qui que ce soit ya utowa aibu zaho, neka za ndani, neka za tandani, neka za djau, sincèrement, tsisami namba pvwa uaminifu, utsopara ushinda urege harumwa umo wa mtru baba au mtru mama mordeu. Kila mtru ana twabia zahe. Kila mtru ana namna asoma. Be wasi risomwa amba aibu, au mashaka, au tabu ya mtru mme na mtru mshe, zo ubaki harumwa famille. Ani ça veut dire famille nde wawe na mshe waho, basi. Be neka ulawa ndo upara umama wa mtru mshe, au upara famille yahe, hwendo uwambia aibu za mwanahe, au hwendo hwambia ngapvo wantru baba hata wenda wambia wananya wantru washe, ehe, mshe wangu latsi shitru, mshe wangu pvala nibalilia, mshe wangu djau, pvala ngondo amete haine baina ya famille yaho na bweni ule. Wami, Ustadh Musa nilio mbeli zanyu pvanu, mtru mshe namfungia. Yarenga aibu yangu, yaiconfier mtru qui que ce soit. Ule madzaka sintsa. Utsodjuwa ribaki tu, harumwa halo rende. Be au niveau ya uaminifu, ah, mais c'est fini. Parce que wami lera nendra ta narenga aibu za mshe wangu. Nenda hata narenga siri za mshe wangu. Narenga ntrongo ikwamba lazimu nirésoudre na mshe wangu. Naitriya mwendze, pvale tsifanya ugedze. Pvale tsifanya ugedze. Apvo nge wa djamaa zangu, nisieleza wa use suala, amba tsisijua amba ntsu upva hukumatini. Parce que leo usilamu ubaliza ho mdru towa aibu ya mwananya Islam fa kaifa mshe waho. Iyo tsi nyizuri. Ho mdru renga ntrongo za ndrolo ya hendre ambie famille, même hata famille yangu. Hwenda na pare mma yangu, baba yangu, niwambie kadha pvwa stratégie. Neka wa utsaha mafikira na baba ho au na mma yaho. Enda muse baba ho suala baba. Pvani neka mdru baba na mdru mama wa harumwa tabu kadha, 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 kadha. Izo zipara mbani mwandzani wangu utsuo de antsaha conseil be shindi namva conseil. Baba ula tso upva conseil en tant que papa. Be ndo amwambia amba pvani baba, wami nakodja nuhambie, amba wami ntsaha nifunge dagu la pvili, mana mshe wangu djau, mana mshe wangu djau, mana mshe wangu djau, mana mshe wangu djau. Kwa paro enda mwambia baba ho ngema za mshe waho. Be leo pvwa liombo pvu uvinge uno mwambia baba ho. Pvala umeteheni, mana papa, papa. Baba ho kashindi ya mvendza mdrumshe ola, tant que hasange au courant, amba waye asuhurendra nayi, wawo mwanahe. Même meso mdja msuluhu. Msienshi fête dawe na mshe waho. Mana ndrolo de heliyo, de mshindrano, aho, amba kadha. Be tabu zilio, wasi lera rifungia oridjivutsu. Ngaridjivutsao. Au ngaridjitrompeo. Mana utrompea de ini. Nipve wasuya wa djamaa zangu, wananyangu wantru washe. Ikamba leo, de mwangia harumwa ndrolo ya pvili, au mwangia harumwa ndrolo ya raru, au ya nne, be iyo tsi ndrolo ya handa. Na mtafadhali. Parce que problème za mviriani harumwa ndrolo zanyu zile, kamtsodjua mwadja mwarumilia harumwa wantru baba wamfungie na pvasa. Mana pvwa baadhwi ya wantru washe. Pvwa baadhwi ya wantru washe, wenda oniswa maondo oho. Warendwa zitimbika za lazimu. Be wadja wapara mdru baba, watsaha wadivi harumwa mdru baba ule. Baadhwi ya ndrolo izo zisifigura harumwa société yatru pvani. Ngoparo mdrumshe asoniswa maondo. Be ngopara amba maondo yale. Ile tsi volonté ya bweni. Bweni atsaha dive maondo amonisa ho wami tsi de nakana ufungia. Enda wadive na mdru akaufungia. Neka uono amba utsoshindo ndo wadive, habo rani hulishe ndo wadive. Be utsende warenga tabu fulana ufanyazo, udja unimanipuler zo wami hundrende nayi wami. C'est la même chose harumwa wantru baba. Leo tsina udjua uvinga. Ze tabu ikamba de naonisiwa na ex wangu, na ex, na ex. Ndje nizirumilie mdru ikamba de namfungia leo. Ketsodjua yakiri. Halafu itsongeza ze ndrolo leo, zirendeha mori ubuwa mrama, udjuu izilia, be mwoni pvale, pvale moro wa jahannama de uvwao, parce que leo wanadamu kila mdru arenge tabu zahe, nge mwoni mwa mashaka na kadha na kadha. Ni usiye wananyangu wantru baba. Na ritafadhali, mana ari mdru baba, ahana shubuma mbili. Ça veut dire ahana résistance plus par rapport ya mdrumshe. Neka wasi leo ri décider lawe malagoni. Be ne ike pvala madzari turuku ndrola risilawa. Be mdru asilawe na uregea leo, pvanu tsi dale kofia, pvanu tsi dale ntasubihi, haikia mdrumshe ula afungiwa, ehe, ole tsakana mfungia, lishamshadika. Wawe lera wakola, wakapvatsi mdru ambia ulawe. Halafu leo pvwa baadhwi ya wantru baba, wo ufikira amba neka wala wadagoni bweni ula katsopara mdrumshe wangina, mdru baba wangina. Leo lera adja para mdru baba wangina, lera ila ngoma iha odjuu, upatu wandisa udiha, ehe, pvani djau, ola ntowa dagoni, wami tsakana mlisha, wami djau na pvala mlishi ngasina 2 ans, 3 ans, kaparo mviria, kadjua amba afa wanamo, be ako hentsi moni mwa shitwana amba pvale katsopara ndrolo. Sawa sawa na wantru mama leo, ngapvo wantru mama wa hutsimbia umakufuru wa mdru baba, lera ikamba leo, waike amba usifungia, ila de lera ngoma ujao, ehe, pvala ziumbwa tu, be tsisijua mana ri manatini, tsijua manatini riziki yangu yakoma, tsijua manatini kadha. Wa djamaa zangu nalishe mwana pvavi seri, mdru ahimbe seri yahe dagoni hahe, lera mdru alao dagoni ake sûr et certain amba madza aturuku. Rilishe mshadika mwingi. Kapvatsi mdru autowa dagoni, neka wao madza ulemewa wendre, be jua amba kullu saqitun laqit. Haini nkoboha ina mdru airondrowao. Ça veut dire kila mwanadamu moni mwa dunia lini, aumbiwa na mdru atsomonao na valeur. Neka wa kusonana na valeur, pvwa mdru anonao na valeur. Neka utsisuona na valeur, pvwa mdru ahonao na valeur. Apvo nge mdru nakentsi mwana turu wahe, akentsi fête na mwana pvahanu ikamba de akentsi. Wa djamaa za, nisifikiri amba tsi répondre ma question yao kiasi kamba de nashinda, neka wanyu uzisa masuala kaya mdjiviani mtsonswamihi, neka wanyu wantru baba mono amba trongo iyo kaya mdjiviani mtsodjua munswamihi, neka tsirongoa nayi, ama neka tsarongoa nayi, tsitsaha mdru samaha, mana réalité de ulaguwa skwelu, pia si ramoni pvapvo, kapvatsi mdru leo alo harumwa khairi, au ramoni pvapvo, mana itsodjua kila amba risitsimba ushonga na upotefu, be kaitsu lazimu amba karisizirongowa, maana ari leo pvwa wantru ikamba leo watsotukiwa. Wadjamaa zangu, risenda harumwa mwezi wa Ramadhan, rambe trini, وصية للأبوين في رمضان. Conseil ikamba ngarizipvao baba na mama, moni mwa mwezi wa Ramadhani, namna lazimu wavinge wanao. Pia sirisiliya amba malezi ya wanatru yakutuha. Na iyo nde nkondro bole, tangazo la uzuru wa dini, shama la uzuru wa dini riwano na wizo. Malgré ka leo pvwa wantru ikamba madza wangiya masera. Watsaha wariti harumwa wantru ikamba karisifikiri. Wasi tsi wantru wa siasa, wasi wantru wa dini. Na mntru wa dini kaheya na nationalisme. Wami nake Mfarantsa, nake Mshambulu, nake Mwafrike. Ça me regarde pas. Là, ça se lui appartient. Nde usilamu wa Allah subhanahu wa ta'ala. C'est pour nous tous. Mtrume sallallahu alaihi wasallam haramba, إنما المؤمنون إخوة. Wantru walo na imani wao wananya. Kila mntru aswaliyo, uwo mwananya mntru aswaliyo. Nake waye a mzungu, waye a Mwafrike, waye a Mshambara, waye a Mshamburu, be piya si wantru wamoja ne hikara harumwa dini ya usilamu. Wanyu, mlo na ze problème za siasa, na mzigarde, na mgarde nifaki zanyu zo, na mgarde unafiki wanyu wo, mtsidje mwaripvindisa milizima, kayaridjisa, mtsidje mwatria harumwa milizima ikamba, ça nous concerne pas. Mana wanyu mlio pvapvo kamsudjuwa ntrongo muifanyao. Zanyu zimshindrini. Mmenye hata zirankili. Nganyi mordo wantru wamenya mdja mwatria hari. Apvo nge wadjamaza. Baba na mama mna roli bole harumwa malezi ya mwana harumwa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ikamba pvwa baadhwi za conseil ya lazimu rendre mbio haraka haraka rizi appliquer harumwa nyumba zatru, harumwa miraba yatru, harumwa wanatru. Yo nde mana wadjamaza, إن من نعم الله على المسلم. Mengoni mwa ze neema bole Mola watru Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azipva mntru isilamu, أن يبلغه صيام رمضان. Ndapvo Mwezi Mungu arihentsi namo, atatsasi rapara omwezi wa Ramadhani. Inu neema bole. ويعنيه على قيامه. Yaripva ze nguvu za ushinda rilimbale, riswali ze swala za uko harumwa omwezi unu. فهو شهر, unu mwezi, تتضاعف فيه الحسنات. Ze ngema wazifanya moni mwa mwezi unu, zo multiplielwa. Neka ufanya moja ndzima ndjema, yo kailipvwa moja, be yo ulipvwa ntraru, yo ulipvwa 10, الحسنة بعشر أمثالها. Ndjema moja, kila hasana moja ikamba ndo waifanya, utsolipvwa 10. Rizirongowa zuzi amba haini un point waifanya moni mwa Ramadhani, be comparaison yao hau ye récompense Mwezi Mungu atsoulipvao, itsoka 10 points. Basi wadjamaa zangu watukufu, basi namna ikamba nde yapasiwa, wasi riprofite, وترفع فيه الدرجات. Omwezi wa Ramadhani, unu mwezi ikao Mwezi Mungu yo udjuza ziumbe zahe aziheza daraja za udju. والله فيه عتقاء من النار. Mwezi Mungu yo upveha huri owarumwa wahe, ikao ndo waamini uka wo warumwa wa Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wananya watukufu, يجب علينا, nge pasishihao hatru dju, أن نتمسك, rizingatiye ha kusudi na sahe, على تربية أولادنا في شهر رمضان. Rirengeleze comportement na imalezi na umwendro wa wanatru moni mwa umwezi wa Ramadhani. Namna djedje wadjamaza, وصايا الأبوين في رمضان. Ze conseil ripvao baba na mama moni mwa Ramadhani, في هذه الأيام المباركة. Harumwa ze suku za baraka zini rilo nazo, لا بد أن يكون للأب والأم في استغلال هذا الأمر. Nge bidiyo baba na mama harumwa mwezi unu, mwikiye ze conseil zini, mzi appliquer harumwa wananyu, ngaridjo wone imavuna harumwa wana ikao ndo rawaza. Eya handa trini, متابعة صيام الأولاد والحث عليه لمن قصر منهم في حقه. Ndo wana. Harumwa wana ho ikamba nde wawadza. Uwafanyiye namna, wakane raghba, yani wakane namna ya upvendza ya amour, wastehi umwezi wa Ramadhan, ha ustehi ze haki za i Ramadhan, ha uka ma conscient, uke namna baba na mama wapvao valeur wo mwezi wa Ramadhan, yo nde namna wana watsotibao wapve valeur wo mwezi wa Ramadhan. Ne hika baba, mama, o wana, wa umono mama, kasendra wadzi moni mwa Ramadhan, nisimlavia namba kavu mwana yatsosubutu endre wadzi, madama amono mayahe kasendra wadzi. Neka baba, aoni hano umwana, amba baba sendra tarawihani, baba siswali, baba sendra harumwa trongo za khairi, namnadje dje umwana yatsorenga utwabia kazuona harumwa mwezi wa Ramadhani, ikao même hata ema chrétiens wo urespecte umwezi wa Ramadhani, namna ndjema kabisa kabisa, hauonese mahaba yahao no Waislamu, ya uka sisi Maislamu, be lazimu ristehi ye mastaha ya lazimu harumwa mwezi wa Ramadhani. Apvo nge conseil ya handa, mutabaati siyamil auladi. Ndi kwamba baba na mama, namdunge umwana, namumprotège harumwa itsumu, wal huthu alayhi, mumtiniye raghba, yakane vraiment amour ya pvendze kabisa kabisa, tini liman kasara minhu fi haqihi, wakati yaliyo harumwa fatigue, umwencourage, ili ifanye umwana yadjuwe kabala, ça c'est des choses à faire, c'est bon, tsisa tsidzeya, be ka lazimu ralisha wana harumwa uparesseux. Wa djamaa zangu, ngapvo wantru leo walo na 18 ans à 19 ans à 20 ans, kwashindi wafunga itsumu ya Ramadhani waimaliza, parce que wana wao apvasa nde watsahao wafanye wafunge Ramadhani, mais c'est compliqué et c'est déjà passé, parce que ni baba ni mama, kapvatsi mtru ikwamba leo akwendra mbio arengeledze wana wanu avant que ça soit trop tard, na wasi rambilwa amba imalezi mazuri ya mwana ndeka ayarenge moni mwa foyer, baba na mama. Trongo iyo kaidjipviya wantru, neka tsi ilaguwa. Be wami tsiso paro ilisha, wami ndo handa tsisikubali amba responsabilité ya wana tu ina sirikali. Sirikali katsina responsabilité ya mwanangu. Wami baba na mama, wami ndo nilo na responsabilité ya mwanangu. Sirikali ya lazimu wanisaidie. Sirikali lazimu wadje wani épauler. Sirikali lazimu wadje wani améliorer. Be wami baba na mama, wami nde namirisa, wami nde naona mshe wangu le rakodza, wami nde ninunuwa udziya, wami nde ninunuwao nguo mwanangu azipvindrao, wami nde ya lazimu nibudze umwana amba ntsaha kadha. Par contre, leo, le problème c'est quoi ? Ngarilindrao wana, hata wawaswili daraja ndzitro, ngeri tsari rongowe amba, he, mwanangu apotea, wapoteza mwanangu nde sirikali, jamais. Sirikali kaya paro poteza mwana. Pvwa sharia, ikao sharia isho lazimu shistehilwa, be wawe baba na mama, we ndo wa lazimu urengeledze umwana, hata mwana ola yatsi infecté ne société ikamba, ne environnement ikamba nde riliyo. Apvo nge conseil ya handa nde iyo, mutabaatu siyamil aulad, ndo udunga harumwa itsumu ini, rivérifier, risurveiller wanatru harumwa i Ramadhan, wal huthu alayhi liman kasara minhum fi haqqi. Hata mwana mtsa, yalo na 3 ans, 4 ans, neka wike mwana ntsaha nifunge, nafunge même pas 1 heure de temps. Mais c'est pas grave. Mwana mtsa alo na 2 ans, 3 ans. Amba papa, moi je vais faire le ramadan. Essayez, mlishe, mwambie fanye Ramadan. Be leo neka fungu, même pas fungu 2 heures de temps. Ha, utsodjuwa unwe madji pvanu, d'accord ? Après unwe madji, après utsodjuwa ufunge tsena. Comme ça, c'est méthode amba umwana atsoenda hata wayi adze ambe bon, ça c'est quelque chose. Mana pvanu mndru udjuwa ufanya 2 heures de temps, na mwangalie wanatru leo. Wana ngwendao malikoli. Ngari wapvelehao likoli 7h30. Mtsodjuwa mnambi amba wami mnafiki. Wanatru opvalwa goûter lera trini. Na lera lao malagoni bahati nyingi ngari wapvao petit déj. Warenge 7h30. Wende malikoli. 10h30 kwasi upvolwa goûter. Iyo tsi nde hazi bole ilo harumwa ze likoli zatru, tsi uda. Parce que hata wasi mafundi risomesa wana, rirende hawalamo rahana wana. Ngohundro leo ganga la professeur, e hazi yahe pvala harumwa sakile, itsodja mapomu, na maberedje na kadha. Comment ça se fait leo mwana mtsa katsoka mlamo, katsoka namna ya uda, ya uda, ya uda, ha wakati kamba wasi kamba nde rimwanture. Rilio ma responsable harumwa certaines heures, tout le temps ngaridao. Basi, harumwa Ramadhani, on commence par là. Même mwana mtsa nafunge même pas 1 heure de temps. Laisse-le de faire le ramadan 1 heure de temps. Nafanye 2 heures de temps, 3 heures de temps. Atsoenda na u accumuler. He, pvale djana Muslimu kaufungu combien de temps ? Tsifungu 2 heures de temps. Ha, leo fait 3 heures de temps. Mais atsoenda hata waswili 12 heures de temps amba afunge tsumu. C'est ça, iyo nde trongo ya handa. Ya pvili wa djamaza. Tadhkiruhum bihaqiqati siyam. Ndo essayer mraisonner wana wa leo ye tsumu inu trini exactement. Parce que il y a des enfants, ngwafanyao ye tsumu be neka wausaka pourquoi tu fais le ramadan ? Mais c'est rien. Moi, je vis les gens en train de faire le ramadan, je le fais. Iyo nde namna walio. Baba na mama, narikinaize wana waelewe ye tsumu inu trini. Wa annahu laysa faqat tarku ta'am. Ilo wana waelewe amba pvanu tsumu, tsi nde ikwamba mtru adishi kasida, kasinwa, wa innama huwa tariqi litahswili taqwa. Ama pvanu tsumu, inu forma ya ufanya mndru yadjiforme, ili yariye Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mana mwananya, rangu alfajiri swadiki, hudjibalidza kusida, kusinwa, kusitsema, kusifanya twabiya mbovu, haustehi mbani. Na kapvatsi mtru ahuonao, utsodjuwa ndo wangia harumwa nyumba yaho ufanye tout ce que tu veux. Be eka kwazifanya haustehi Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. C'est une signification de taqwa. Ça veut dire, c'est une signification de la foi, amba wawe una, alhamdulillah, imani baina wawo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. C'est ça ya lazimu ritibe wanatru, riwaeledze wana. Ka est-ce que ngamwelewao tsumu inu trini? Tsumu, c'est pas obligé. Ani, l'essentiel, c'est pas que tu arrêtes de manger, de boire. Non, l'essentiel de kwamba, c'est une signification de augmenter la foi, la relation entre toi et Allah Subhanahu wa Ta'ala. De faire tous les moyens possibles de rester à côté d'Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata mwana elewe ma, ah, c'est inu ibada, c'est quelque chose de bien. Be tsi nde kwamba leo, wantru wa essayer wadjihentsi, ehe, mwanangu afungue tsumu, be mwana ula utsodjua akentsa ika wantru watsema, mana wao mtsemizi, wao wamdza. Olewa, usikia mwana mtsa ula asirongoa wantru ukaza lazima mana asiziki ana wawe, c'est comme ça, ile conseil ya pvili, e ya pvili, tadhkiruhum bihaqiqati siyam. Ndo unahanidza, ndo uréfléchisse, ndo usomesha wana ye hakika he tsumu, wa annahu laysa faqat tarku taami wa sharab, mwambie wana amba pvani itsumu, tsi nde kwamba udishi kwada, leo ngapvo wantru wabole wada wo msi, mtsana wa Ramadhani. Ari wasitiya barazani. Nde mala tubako. Ngoparo mtru mda tubako, ari pvala tubako kasimenya tsumu yahe. En fait, bizarrement. Basi, leo lazimu usomeshe mwana amba pvani, tsumu tsi nde kwamba udjizia kusida kusinwa tu, non. Wa innama, bali itsumu, huwa tariq, ini ndzia. Litahswili taqwa, ya hwenda wadime, yani watwabu, uria Mungu, wa annahu munasaba, na inu nde umunasaba, yani inu nde indzia ya kusudi, limaghfirati dhunuba, ya uka mndru yasamihilwe maaswi, wa takfiri lkhataya, Mwezi Mungu arizimie kila mbovu ikamba nde razifanya kabla ya Ramadhani. Hadithi yarengwa ni Aba Huraira, radhiyallahu anhu wa ardah, anna Rasulallahi swallallahu alayhi wa sallam, uka Mtrume alayhi salatu wassalam, raka al-minbar, arwaria harumwa etaraja ya handa ya mimbarini, faqala amina. Mtrume harongoa amin. Harwaria ya pvili, faqala amin. Harwaria ya raru, faqala amin. Qila, masahaba wamba, ya Rasulallah, ma kunta tasnau hadha, karaparo huona wafanya trongo murdi ini. Neka wao usihea mimbarini, karaparo huona warongoa amina, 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 na uzilagwe eza djiri trini. Faqala Rasul, Mtrume alayhi salatu wassalam alagua, qala li Jibril, Jibril lera ikamba nde nararia muoni mwa taraja ya handa ya uhea mimbarini pvale, anjilia alagua, raghma anfin, apvu hambwa yahe. Man adraka Ramadhana, mutru ikamba nde apara umwezi wa Ramadhani, walam yughfar, kasamihilwa madhambi yahe. Anambia amba nilague amina, pvangu tsilagua amin. Tafsiri wa djamaa zangu, mutru ikamba nde alona muo hata Ramadhani tsaini yangia, kawana hata asamihilwa makosa yahe, mutru uwo apvu haimbwa yahe nde namna Mtrume Muhammadi, swallallahu alayhi wa sallam, alaguao. E tafsiri ya pvapvo trini, tafsiri ya pvapvo ndo usomesha wanatru. Ya uka mwana kwako swali fete. Wako ndrongodza nayi wa mi baba, wako rongodza nayi mayaho, kwako stehi wantru wabole. Be Mwezi Mungu atso uswamihi, neka udjifanyia respect harumwa mwezi wa Ramadhani. Ya raru, taalimuhum, ndo usomesha wana, adabun wa ahkamu taam, ze adabu ne ze hukuma za uda shahula. Wa djamaa zangu, trongo tsi nde kwamba usida na mwanaho. Trongo ndo usomesha umwana. Neka usida na umwana, mengoni mwa ze faida bole mwana atsoziparao, umsomesha amba namna lazima areme bismillah, umsomesha umwana amba neka usida mtru da de mbeli hahe, neka mndru usida mndru kadoda harumwa usoni mwa mtru kada, la usoni haho pvapvo, uside mbali, neka usida mndru kafanya kada, neka usida na mtru mbole mtru katrende wahima, mtru lishata mtru mbole ulahimi. Izo adabu na ahkam ya lazimu wasi nde risomeshe wana. Min haythu al-akl bil yamin, usomeshe mwana amba da ha mhono wa kumenwao, wa ma yalihim, wa tadhkiruhum bi tahrifi al-israf, wambie mwana amba mtru kafanya israf, leo mtru tia shahula he kiasi yahe ikamba nde atsoshindao ade, ngammonao harumwa Ramadhan, ngodjo para mtru leo, amwambia mshe wahe, ehe, lazimu upihe bereje, upihe mwarafuta, upihe tsidjitini, na pvala baba sidjua amba shitru zile pia kashindi yazida, be haumavu twama, na umuwa hashiri, leo ngammonao pvo pvasiyo libata, yapvo pvwa wanadamu ikamba, mana pvwa wanadamu harumwa Ramadhan zapvira, pvira. Wotsaha wadebata, wale pata, eti nini, mbatse, wa kila shitru wotsaha waide, halafu leo ka ivo, yapvo ze ngano za dunia pia, ngezidjo wafanyia beto moni mwa mimba zao. Mwananya, au lieu ya uonesa omwana amba aha, pvani mndru kadi nyingi, aha, pvanu mndru kafanya israfi, aha, mndru kalatsa shahula, usomesha omwana namna lazimu ya partage shitru na mwananyahe, yatsideweke, de uva udo mwana, hamuhire Muslimu adjeri de pvamoja, ha Muslimu madzadi, aha, be nadje yarenge même mwana sutu. Mwana sutu ule ikamba de mwananyahe amrenga, ile tsi shahula koida, ile msomo wa usomesha mndru ule amba Fatimatu Zahra, mndru kadiweke, mndru daye na mwananyahe, muhire Maina mdje mde, muhire Fadila mdje mketsi mde, maana pvala ngosomeshwe namna inambwao al-ittihadu, ya upvamoja, la solidarité. La solidarité, c'est quoi? Ndo hentsi namna ukamba wantru wake ma solidaire, et ça commence à la maison, ndo kwamba wana wade pvamoja, waelewe, wafanye ze adabu za uda shahula, wafanye ze adabu zontsi pia. Iyo mengoni mwa ze hukuma iyo de ya raru. Ya nne, منعهم من الإطالة في تناول الإفطار. Wana taratibu wa djamaa zangu, ya uka uwana neka ngwafutariyo, watside shahula nyingi shidjo uwazia, watsishinde wenda waswali ele nsha. Ngapvo wantru, wallahi, ngwadao hata ele nsha iwapviri. Ngoparo baadhwi ya wantru ngwafutariyo, wantru wabole, ngwafutariyo. Eshi wadjusao moni mwa le djavi, Allahu Akbar. Ngwakontsi omoni mwa djavi la hata mpaka mndru amba Allahu Akbar de wahimao harumwa djavi le. Maana wale tini, wale maprofesori ya uramase. Apvo nge, ngarambilwa wa djamaa zangu watukufu, amba ilazimishiwa, منعهم من الإطالة في تناول الإفطار. Waziye, wabalidze, wasidoda nyingi harumwa ufuturu. Bora mndru yade mwana pvavi kiasi, yafutari, wende harumwa tarawihi, halafu eka udja ngotsaha ude hata utsindzie moni mwa le djavi le, au moni mwa ila tabu utsindzie. C'est pas grave, de ndo uwana. Parce que neka wasi karambia uwana, aha, kutsina droit ude nyingi, kutsina droit ude shitiyo. Wami, bismillahi, masha Allahu, kawatrongo nyizuri, morde kamndru asoma, nina mtrumshe, na wami umwambia namba pvani, wantru washe watru wanu wande imafundi. Mana hata wasi wangina rasoma dini, pvwa msomo mwingi riwarengao harumwa wantru washe watru. Mana le wakati naona mtrumshe amwambia umwana amba kutsodjua wada bombo ukwari, kutsodjua wanajwi Muslim kunodjua unojua. Le tsirenge msomo wami baba be. Wami Fatimatu Zahra neka hadja nambia amba atsaha jwi, wami nakomva be. Wami nisimvendza mwanangu. Be e hikima ya mama, adja ono amba ananifanye stratégie. Comme quoi mwana ya sante dagoni pvanu amba pvwa autorité. Autorité tsi ndo mwana, be wasi ramdzade rilio ma autorité. Papa, wami ntsaha shitru inu kwari. Non, non, utsoinwa de meso. Yapvo mwana madza elewa, amba tout ce que je veux, c'est pas une signification que je peux le trouver. Yo tsi alama amba kila nitsahao ntsoipara. Ntsodjua amba wami tsina besoin ya shitru kadha, be babangu na mayangu, watsodjua rongoa amba hakutsopara shitru yo. Yo de mana nambao amba ngarisomeshiwao amba narimlimite wana, ritie wana harumwa mbayi za ordre, mbayi za discipline, harumwa malago yatru. Kutsodjua wana inu nkuu, kutsodjua da shitru inu, kunodjua ude neka kwaswali, neka kwafanya kadha, tsina upva kadha. Comme ça, o mwana atsorenge amba non, je suis sous l'autorité ya babangu na mayangu, tsitsodjua nenda autour de là, mana leo neka rilishi wana, o wana watsorigada, na ngamonao yo de résultat ndzito iriparao. E ya tsanu wa djamaa zangu, التذكير بحال الفقراء. Inde mengoni mwa zipwe muhimu harumwa ze conseil ya lazimu ripve wana. Naridzeze wana tu. Namna ya lazimu waelewe amba pvwa wantru moni mwa dunia linu ikamba wasirongolwa mafukara kwasina. Baba, mama, lera ufanyao don, lera wapvenga 50 centimes wendo wapve mntru. Yo tsi aibu neka upvingi umwana wendo mpva umwana amba mpve mntru ule. Mwana ula lera mwangia gana tsoza papa, pourquoi tu l'as donné? Halafu udjo ukentsi mweleze umwana amba pvale mntru ola katsina shitru ufungua, na pvala usilamu watru, lazima mntru amsaidie, umpve mwana shitru kadha. Basi eka udzeza umwana, mwana kana ulinda umwambie, meso atsodjipara amba asifanya don, parce que aelewa amba c'est quelque chose à faire en fait. Yo de mana wa djamaa zangu, التذكير بحال الفقراء, ndo ufanya tadhkira, udo eledza umwana ze hali za wantru mamaskini. والمعدمين ممن لا يجدون لقمة. Udo mweleza amba pvanu pvwa wantru ikamba wahali radha na wasi, kwatsina shitiyauda, na wantru wao lazimu ruwasaidie, lazimu kadha, mwana ola atsoheya na namna ya ukinaya, amba pvanu neka tsina shitru, lazimu tsiside weke, be nide wami na wantru wangina. Iyo nde mana nimwambio namba même leo, neka wanyi ze association humanitaire, wakati mfanyao activité, e mana leo mwendo mwa filme mshikize Facebook. Wenda ketsi dao no mwana. Mwana atsouzisa, papa, c'est quoi ce que vous êtes en train de faire ? Non, non, pvale rakofanya don. Mais pourquoi vous avez fait ça ? Ngamono wana wa leo, ma question mengi, pourquoi et comment, pourquoi, pourquoi. Halafu ngodjo profiter umweleze, mana nafanya qualité ila, pvala usilamu wamba kadha, ah, d'accord. Alors, je peux faire. Oui, oui, utsodjo ufanye. Meso, mwana alipvwa mwana riali wala kafu. Mbe mwana 20 euros, mbe mwana 50 euros. Mwambe he, narudunga mana nde hako kwaho ndo mve mwana endini uwo. Pvo umbao ko kwahe shitru. Mbe umwana mwambia amba, mbe sheko kwaho. Mbe ko kwaho. Basi suku kwamba, atsohambia amba mana tini kusimva koko shitru. Parce que madza adzeya amba waye a okurwa amba koko asipvolwa. Be leo neka wana tu. Karisi wadzeza ufanya les bonnes actions, yapvo karisomesha wana. Yapvo mengoni mwa ze trongo bole, harumwa mwezi wa Ramadhan, ndo usomesha wana. Ehe, waeleze tini, watadhkiri, na unahanidza, almuhajirina walmujahidina fi sabilillahi fi kulli makan. Waonise e faida mndru fanya hijra, uka pvanu ntsodjuwa nilawe pvanu, nishuke masiwani, nende nasaidie mtru alo masiwani, djapvo ka ntsodjuwa nike masiwani, nidje Maore pvanu, nidje nisaidie mtru ikao djana anisaidia. Malgré que leo ngapvo baadhwi ya wanadamu, ankili zao zimenyeha, ankili zao ziforoha, wana matashi tswani, kwatsudjuwa dunia namna lendrao. C'est comme ça ulemengu uyenshio leo. Mwikiao harumwa dunia mafiha. Leo ngamwikiao Farantsa bole, ngamwikiao Marekani, ngamwikiao Rusi, ngamwikiao kadha, haini wantru ngwaendrao mbio wafanyeni wambao solidarité. Quelle que soit la couleur, quel que soit la nationalisme, be ngwaendrao harumwa solidarité. Hatru hunu rarongolwa maisilamu, rambwa harima musulman 100%, la haula wala quwwata. Tsitsa fulana nsaidia, mana apvo, wawe mbani mkana baraka, hau sirenge shitru wasaidiwa. Afa pvanu uvumulwa amba usaidiwa. Kumlishi ba mtru asaidiwa kazurongowa, walawa harumwa mraha kusiudjuwa, ni iyo nde imana. Wadjamaa zangu amba leo, nariprofite harumwa mwezi wa Ramadhani unu, rirengeledze maumwe yatru, ritale dhwana mbovu, na unafiki, na uzandiki, na ushetwani wa dunia, wadja wakadjalia tu siku ya kiyama. Apvo nge wananya, atadhkiru, ndo unahanidza wana, ndo usomesha wana ho, wasomeshe halul fuqara, ze hali zilo ne mamaskini. Weleze umwana, amba pvani lazimu uyelewe, amba pvani lazimu risaidie jirani. Fatimatu Zahra, enda onene neka mma fulani asipiha shitru, neka kasipiha, renga lafarini umnike, renga dja umnike, pvala mwana asadzeya. Meso neka baba, neka mama kamwazifanya, mwana mtsaula atso mnahanidzani, pourquoi kamwafanya? Mana madza aelewa amba babangu, mayangu ufanya trongo yinu. Ya sita, في هذه الاجتماعات مناسبة الاجتماع والأقرباء وصلة الأرحام. Essayez mu organiser zinu zambwao iftaru jamaa, nde ze futari za famille. Futari za famille wa babangu, zile action bole harumwa dini yatru. Mana wantru ikamba nde wamanao, wo udjuwa uprofite pvala wadja wasuluhu. Futari za mafamille, zila nzuri. Na même nde wao wao, c'est pas obligatoire amba leo neka tsi ufungia. Famille wasifanya futari la jamaa, utsodjuwa wende wa mshe wangu. Wami leo neka tsi sidjisentir en sécurité moni mwa famille yaho, mais c'est pas obligatoire d'y aller. Nde leo ka lazimu wami mtru mme, mtru baba na mzia mshe wangu yatsende harumwa futari la famille yahe. Wababa watru na mawakoko watru wakana twabia amba mwezi wa Ramadhani woka ukomo, pindi ikamba kwa organiser futari la famille. Mafutari ya famille yao yaka. Wasi radja na ustaarabu nde rarendeha makrapili, radja radjitia harumwa trongo kaza lazimu, be leo mafutari ya jamaa. Izo muhimu na iyo lazimu uvinge wana, ili umwana ende yaelewe namna tsokantso daina mwananyahe, daina cousin wahe, daina cousine wahe, bali itsodjuwa itsongese, amba pvwa wantru harumwa ze famille, kwako rambulana fete, kako mdjuwa mwana wa fulani, kako udjuwa mwana wa fulani, hasibabu yahe le futari lila, wadja watsongeza wadjuliana, watsangamanyiha pvwa moja. Iyo nde maana amba tini, لا زالت هذه العادة موجودة في بعض البلدان, apva hari zirongowao, ada iyo pvwa baadhwi ya malago ntrongo iyo ya pvapvo, pvwa wantru mimi siwono, harumwa famille, wao haini mwezi 6 ya Ramadhani ya kume lawisa, pvo uka futari la famille. Mais c'est mieux. C'est mieux wa jamaa za. Na mu exige amba bon, sisi risifanya futari latru, telle date harumwa famille. Leo ngamonao ze association humanitaire, ya ukaya ngodjo para association fulani, wasifutari pvwa moja date fulani. Mais c'est mieux. Parce que ngamwendo mwaonane, mdjuliane, ola one umwana wa fulani, ola one mtrumshe wa fulani, one mtrume wa fulani, wantru watsangamanyise ze lien, watsangamanyise ze famille. Parce que c'est le moment ya lazimu wantru wadjuliane zaidi. Unu wakati kamba kausi wa fitina, tsi wakati wa unafiki, tsi wakati wa ushetwani, tsi wakati tahata. Shetwani madzafungwa. Mutru yashinda subilwa na shetwani harumwa mwezi unu, wo nde shetwani kamwe. Yapvo nariprofite, wanatru ruwavinge mwoni mwa munasaba zo, wakati kamba leo ndo rapara furswa. فهذه فرصة للمصالحة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Namvulikiye, فهذه فرصة. Mana iyo bahati, للمصالحة, ya hwenda wantru wasuluhu. Pvo wantru ikamba wana malentendu, wasimana, washindana, c'est une occasion wantru wende wa réconcilier. Naam, وصلة الرحم المقطوعة, wantru wende watsangamanyise ze famille kamba nde zakatiha. Bal hata hale waka mafutarisho ya malago. Wakonda amba leo pvwafutarishwa ho, wantru wa Pamandzi wasifutari pvamoja, wantru wa Labatara wasifutari pvamoja, pvwafutari lilio sada, et cetera, zakoka zilawa piya. Parce que iyo ika coutume nyizuri, ya dini, yakana faida bole, be leo ra harumwa siècle, ikamba ustaarabu wa wingi, kapvatsi mtru aelewao, kapvatsi mtru arambuao, mana madza rikaptewa piya ne le dunia, le dunia nde lirendesao, wantru watsaha wende sawa na wakati, on est en 2025, iyo trongo ya shibakoko, iyo trongo ya shihale, amba le mndru adja kentsi, yado amba le wasifutari daye na famille, je sais pas quoi, moi je fais pas un dérangement, et je sais pas quoi, الله ورسوله أعلم. Ya saba, إعانة الأم في إعداد المائدة وتجهيزها. Ndo wana wawe mama, lera ikamba ndo urengeledzao la tabu ya shahula, mwanaho mtru baba, mwanaho mtru mama ake, hata aone namna ya ufanya. Wananyangu wa mama, leo pvwa baadhwi za ndrolo zikomao, hasibabu mwana mtrumshe kadze aungia bangani. Leo ngammonao namna rilo wahafilifu, rilihidzao, ngoparo ngapvo wantru, djeli wakotowa décision Maore pvanu, amba kapvudura ya ukana femme de ménage, na nyi ngamdjuao piya amba ma femme de ménage walio malago na hatru piya wao ma clandestins, kwatsina ta papier wantru wao. Be kamwaparo zirongowa, wala kamtso zirongowa tahata. Be wanyu piya nyu, wantru mfanye kaudu walio ma femme de ménage, kamwa déclarer hata lera moja, be msuwaruma, haunayi, be suku pvwadjotolwa décret. Amba wantru wao na wazilwa malago no, nisumlaviani pvwa malago, ikao ze ntsama zatsoka udagoni yapvo Mwezi Mngu waye. Pvwa malago, djeli tsi nde ma femme de ménage, ikamba ndo walio harumwa malago wao, watowao ntsama na kada, yakoeneha, mana pvwa baadhwi ya wantru wasa wadjua, amba mtrumshe mzuri, ndo la asubuhi yarenga lipoda yatia, yarenge tomate pelée, ya itrase, apvatsi tomate pelée, sha pvaha peinture. Peinture nde tilwa hunu, peinture ya rouge. Hata ya vert. Ngondo mtru lelo, avisha shali ya vert, apvo lazimu yatie peinture ya vert. Harenge ze déo 40 na kavu, atia, pvale kavu mtrumshe mzuri radana waye. Tsi usekuwa shitrandra, tsi uhundza, tsi urengeledza mraba, tsi kada. Be sitara Mwezi Mngu aripvayo, nde wanu radja rawa exposer harumwa malago yatru leo, hunu redja hunu ratia patati, patati, patata, na karisurongowa trongo zinu ha ukweli. Djeli rakorongowa kweli. Wantru wahanda lazimu ruwadu indziye, nde wanu mwawarenga mwa exposer. Ehe, na mi ntsizilagwa fete. Nidjuwa amba wantru wengi kwatsodjivwa. Be kila tu kwatsodjuwa ravihe, na dudu hemuo fete. Be zo nde zikweli. Kutsodjuwa dja pvanu wantru watakanlisani patati, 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 patata, na pvala wawe, waka pvanu wakoulukisa kada, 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 wao ndo handra. Ikamba nde ulo na ganga la mtola hata kasina kartasi dagoni haho, wamrenga, ahupishiao, ahusizao, ahufanyao kada, asika umwana wao warenga bari dja 5 heures du matin wakaenda hazini, hata mpaka 20 heures ndo uregeao hazi. Mba nde usikia mwana haho. Ripviri pvapvo, nde pvwa suku ritsoregea pvapvo. Wadjamasa, na rege harumwa sujet. Sujet, إعانة الأم. Ndo ueseye mama utsahe msaada na umwana. Umwambie omwana amba ko unumbise, ko ukena wami, rirengeleze في إعداد المائدة, rirengeleze ila tabu ya babaho, au rirengeleze le djamvi kamba ndo ritso futari o pvamoja. Mana ndrongo ya baba, mana pvwa baadhwi za couple, ikao jamais kwaparo futari pvamoja. En fait, c'est parmi dommage zilio harumwa ndrolo zatru leo. Ngoparo baadhwi ya wandru, ikao leo, subhanallah, ولا حول ولا قوة إلا بالله, ngwasubutuo leo, mtrumshe nge bangani, waye akaentsi weke moni mwa ganga la tabu la 100 mètres. Mana pvala ana mimba ilo sawasawa na frigo, pvwa étage ya handa, ya pvili, ya raru. Oliyo ukamba leo narirengeleze, rikentsi pvwamoja ride, non, non. Non, non, tsi nde namna iyo. Apvo ngiyo nditsano oniso kamba tini. Pvura wana, ambia wana, waje rikentsi pvwamoja rirengeleze la tabu ila, ili ikamba leo, ndo ikwamba lazimu rifanye, e namna lazimu urike. Ehe, وكذا في رفع المائدة وحفظ الطعام الصالح للأكل. Umonise namna lazimu ahifadhwi shahula. Umonise namna lazimu wafanye e shahula washikaze la tabuni, umonise namna lazimu wafanye kadha kadha, ili paramba wanatsa, watsodzeya, watsoelewa, ah, d'accord, inde namna lazimu rihentsi shireo, inde namna lazimu kadha, iyo namna lazimu rifundise nde wanatru. E yangina wa djamaza, awe ya nane, تذكيرهم بصيام القيام، بصلاة القيام. Ndo usomesha wana amba pvanu obligatoire mlimbale mauku mswali. والاستعداد لها, uprépare umwana, بالتقليل من الطعام, yade shashi, yadjo ushinda himi yaswali, وبالتجهز قبل وقت كاف لأدائها في المسجد. Ushinde umrengeleze eka ngwendo mkirini, uvinge umwana. Leo ha bahati mbovu na munswamihi mana. Ngamdjuwa amba ike tsodjivia wandru. Be wami sincèrement, méthode ilio harumwa e mikiri, ila tsi nde méthode mtrume akanayo. Ha bahati mbovu mdru ngu ikio makalima madziro harumwa wandru wasoma wambwao maustadi. Wanyi wandru mwindzia wana harumwa mikiri. Wanyi wandru ikamba ngamwindzia wana harumwa e mikiri. Na mnambie wana wala ngamwapvehao hapvi. Ngamwapvehao harumwa gymnase wandru ware basket. Ngamwapvehao harumwa e mirenge. Ngamwambio wana wala wende hapvi. Ngapvo mdru atsunambe, bo wana wasi tankeme, wao wana wa mbani wa tankeme, wao wana ho, wanangu. Neka uti yankeme usore ndani. Ngapvo kiswa ya Mtrume Muhammadin swallallahu alaihi wasallama. Uka Mtrume suku ashuku sijidani, Al-Hasan na Husein, wadja wamwamia udju mengoni. Basi Mtrume ahomo harumwa sijida ile ta lera maliza. Wandru wamuusa, ya Rasulullah, imana trini? Amba pvala Hasan na Huseini wahe harumwa mengo yangu wakautsabuha na hila zao, tsiwalishi wafanye hila zao hata wamalize, washuke ngendje niundzo. Ça veut dire, iyo nde qudwatu Rasulillah. Halafu leo, ngapvo baadhwi ya wandru wasa watia shombo mwiri, kwatsaha washuhudi mwana mkirini. Na mwendza wanyu namlawe mkirini oho, wasi karitsaha ntsama unu, wanyu wandru wa, he wanyu. La hawla wala quwwata illa billah. Wanyu mtsaha wana wanu wasike walevi djedje. Ha wakati kamba wana kamtsaha wabaki mikirini. Mwana mtsaha wamzia atsingie mkirini. Pvala komwambia ende hapvi. Djeli leo harumwa quartier zatru pia si Maore pvanu. Wandru wakorenga décision amba aha, wanangu kila mndru navinge mwana here ne mkirini. Est-ce que pvwasuka délinquant hunu? Neka pvwa délinquant ritsomdjuwa amba unu mwana ikamba kasina baba pvanu. Be leo rwalo na baba ra kwasina baba ngondro watsangamanyiha. Baba nge hula wala dhalina, ha amina. Be mwana ahapvi. Mwana aharumwa bulu, mwana aharumwa ushonga, mwana aharumwa ushetwani. Alors, moi personnellement, wami nde kina nilio contre na méthode mbovu morde izo. Nisidjuwa amba kaitsodjivia baadhwi ya wandru, surtout madhwamana mikiri. Ikamba ndo warenga ze décision za pewu, ikao ngwaindziao wana harumwa mikiri, ba ari wana wasitankeme, wami djeli tsikana amri, wana ona watankeme ta wana mbwene ze micro. Be tsina yakina amba mwana mtsaha tankeme leo, yatankeme meso. Nisumlaviani mwana mtsaha watsoelewa baada meso. Pvwandru warumwamba, hayi, be si rimenya swala, apvo kuna imani. Wami leo wamudjuwa mswali, Muslimu ntaabisha mtaabisho. Be neka kweli tsi imam swali, Muslimu kana ushinda ntaabishe. Be mana wawe mwana we yashinda ufanya tashaushi. Hata yahudabwanya swalani, mana una maumo nyingi, pvala Allahu Akbar na ufikiri shikowa. Allahu Akbar na ufikiri wandru washe wanne ulo nao. Allahu Akbar na ufikiri ya idi pvanu tso paratini. Allahu Akbar na pvala usikiri deze rido. C'est pour ça, amba udja uritikisa ndo mwana, amba ari umwana, neka wadja mikirini, watsorimenye swala, watsofanya ntsama, kadha kadha. Moi, je suis désolé, wadjamaa zangu, wababangu, wandru waboleni mvaoni mastaha, be wami nde kina, ikao wami uzurongoa wakati mwingi, na mtafadhali rilishe wanatru, wadje moni mwa imikiri. Na mtafadhali, be karilisho wana, wadja mikirini, bora wana wadje wafanye zihila zao mikirini, raha neka riwabulia ngwao harumwa ze rond-point. Ngwadjo fuabwe, ngwadjo nambwa magari, ngwadjo fanya toka lazimu. Be neka wadja mkirini, laalla, suku, imamu atsolimba la pvala ambe, ayuha nnasu wana, wandru kadja udja mwana mdzima mbili atsorenga, hata itsongeza amba wanatru wavuke. Mengoni mwa ya kume, إعطاء وقت كافي قبل صلاة الفجر لكي يوتر. Nge bidi usomeshe mwana, namna lazimu adzeye uhima, yedjiprépare ne alfajiri. Ngamdjuwa ondro amba mengoni mwa ze swala ndzito za mndru Islam, nde swala ya alfajiri ne lesha. Izo nde ze swala lazimu ruwani ha nguvu harumwa wana. Hale wakati kamba nde raka moni mwa ze madrasi. Izo nde zile rawasi rakosoma. Rakoswali hi asubuhi, risomo madrasi, hata 7 heures, 8 heures, rereza tu malikoli. Leo wana jamais kapvatsi mama yatsokubali o mwana hende shoni harumwa swala asubuhi. Mngu nabariki, Mor Hamada Goni Pamandzi, Mnyezi Mngu nawabariki, madrasa ikamba nde ilo harumwa mkiri wa Shiwawa. Harumwa karibu na mahaburi ya Zaina Mdere, quartier ni hatru. Leo wana wo uja waswali asubuhi, wasomo wende zao malikoli. Be leo ngapvo baadhwi ya mwana atsolemewa, atsaka fatigué, parce que baba, we bubu. We buba, we tsi mtru ulo na roho. Amba leo hata iyari udzuwe umwana. Amba mwana ya kime, yadjirengeledze, yarenge ino urudwe taza utsota marashi na utsota fonte. Mana leo hata wana hata watiti kamba kwafungiwa, ngwatiyao fonte na dewo na jau. Au lieu ya ukamba ufanye taratibu mwana ende shoni, après adje ende likoli. Ce n'est rien en fait. Apvo ndo usomesha umwana, e mwana ndiso djipréparer, e namna lazimu leo ngapvo wana tsa, hata wana tsa watiti usipara amba mwana mtsaula, kila 3 heures du matin wayo maruha. Ngapvo wana wao ndo wamidza wa babao, wao ndo wamidza wa mayao. Mwezi Mungu atso taufiki wapve na neema, ikebole inshallah. 11, الاهتمام بصلاة الفجر. Ndo woniso umwana ye valeur bole ilona ye swala ya alfajiri. في وقتها, eka mtru aiswali lera lazimu, جماعة في المسجد, et surtout eka mtru ashinde aiswali jamaa. وقد رأينا كثيرا من الناس, ngarionao, subhanallah, pvwa wantru wengi harumwa wanadamu, يستيقظون آخر الليل, wo umaruha uku, 3 heures du matin, لتناول الطعام, waditsahu, ثم يرجعون إلى فراشهم, baada warudi waregea shitandani walala kwa swala asubuhi. Ngapvo wantru wo uhima waditsahu, waregea walala, wo kwa swala asubuhi. Eti, iyo mengoni mwa ye masikitifu mabole, udjo para mtru leo, yende yaditsahu, après ke kashinde enda swali e swala ya asubuhi. Eya 12, كان من هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم, mengoni mwa uokofu na ikado Mtrume alayhi salatu wasalam akanazo, يحيا لياله ويوقظ أهله. Neka le kume lahu isalingia, akaufanya qiyamul layli, be akomidza hata uwanazaza. Pvanu ye Laylatul Qadri, wantru ikamba ndo wadungwa mbari tsano ni Laylatul Qadri, ila yenyi zuri nde eka mtru amarusa mme wahe na mshe wahe na uwana. Hata wana watso udjuwa swala tini, na wake hashiri tu. Hauka ula uku ikamba خير من ألف شهر، ليلة القدر خير. Uku moja uwo una équivalent ya 1000 mois. Ibada ya 1000 mois harumwa uku moja. Basi Mtrume alayhi salatu wasalam akaumidza famiyi yahe, na uwanazaza, na uwantru wabole. Même hata mtru kashinda ya swali, be akauwamidza hata wake hashiri, ili wafanye qiyamul layli. Leo ngodjo para baadhwi ya wantru, bismillahi masha Allah. Si ula warangu Pamandzi, wa musu ula wa Pamandzi. Tsende tsilala Mirereni ya Kwambani. No ili nifanye qiyamul layli ndami na mtru yalawa Mramadudu, yalawa Mtsamboro, yalawa kadha. Halafu ngodjo rambia amba karitsina fadhila nyingi, raha na mtru yabaki Pamandzi swali. Ize étranger izo zontsi pia. Non, non, mdjama zangu. Eba nde jitihadi. Eba nde sensibilisation tso ifanya. Eba nde namna uka ritsofanya, apvo ngiyo nde mana wa djamaza. Mtrume alayhi salatu wasalam, kume lahu isala Ramadhan, akofanya jitihadi pia. Hayini taratibu mtrume akoifanya, ili arengeleze amba amaruse famiyi yahe, famiyi ila ifanye trini, yende haraka haraka, yende yafanye qiyamul layli, waswali, wasome dua, wafanye izila ikamba nde za lazimu. Eya 13, قد يوجد في البيت أولاد صغار وهم بحاجة للتشجيع على الصيام. Itsodjuwa ikiri amba dagoni hao pvwa wanazaza. Ama wanazaza wao, ilazimishiwa riwa encourager على الصيام, wafunge tsumu. فعلى الأب, odju mwa baba, أن يحثهم على السحور, lazimu adzeze wana wadohima mauku wenda tsahu. ويشجعهم على الصيام, yado wambia amba ufunge tsumu. والجوائز لمن أتم صيام شهر رمضان أو نصفه. Udo hentsi kado, uke eka mwanangu ushindi ufungu tsumu nyingi, ntso upva kado kadha. Fatima Tuzarane eka ufungu tsumu 10, eka ufungu tsumu 20, wami ntso upveleha vacances. Wami ntso renga 2000 euros ni utsindzie, ni ukate billet ni upvelehe umra. Mbe tumuhat, mbe kado. Mwana mtsa lazimu apvolwa kado neka afanya trongo nyizuri. Ba hatsofanya de double au de triple. Leo, Wasi upva wanatru makado le ratini. Ndeka wapara zibaki. Neka mwana para banki, mana pvaha banki, mais c'est pas un bac, hein. C'est banque. Halafu mwana ngudjo pvolwa ganga la kado, parce que mwana ngwapara banki, mana meso ngudjo djake maire, ngudjo djake député, ngudjo djake directeur, ngudjo djake conseiller, ngudjo djake djau. Après c'est bon, mwanangu, mwanangu. Oui, je suis d'accord avec toi. Be leo ngodjo para amba wao washashi wantru ikamba wasipva wanao kado, mana wafungwe tsumu. Wao washashi wantru ikamba ndo wapvao wanao kado, mana wafanya ibada. Wao washashi wantru ikamba ndo wapvao wanao kado, mana mwanahe afanya jitihadi hata arendeni, mwana ola, par exemple, waye aswali fete, waye asihifadhwi Kur'ani, waye ashinda amalidza surwa moja Kur'ani, basi ngodjo para amba leo washashi, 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 ndo wapvao wanao kado, mana kadha. Wadjamaza wadjiri kiswa Belgique. Yonisiwa amba pvwaka mtru Islam, ikao babahe amwangalia kabisa kabisa, hata mwana mtsaule apara doctorat. Wakati akaudja soutenir doctorat, hadja madokteri wamsuspect na uwade wa kanseri harumwa cerveau. Hadja para doctorat yahe, ama uwade ula udja umlaza, hata madokteri wamwambia amba kapvu chance ya ukamba abaki dunia. Mwana mtsaula suku ahiri babahe na mayahe, ahiri na famiyi yahe, awambia amba namnivingie diplôme zangu. Wavingi pia diplôme wadja lapitali, hadja awambia andisa ulia. Angalia diplôme zile pia andisa ulia. Baba asimswalisha Muhammad amba subiria mwanangu, subiria mwanangu, subiria mwanangu. Mwana mtsa amwambia amba baba, wami tsisilia mana tsamuwade, wala wami tsisilia mana de diplôme zini, be wami nisilia hata ngu ikamba de mwanifanya. Babangu mnangalia, mfanya jitihadi zanyu, tatsami wa leo tsipara doctorat. Madokteri wasa warongoa amba nisifa. Be namnambia amba trini de nimvingia o Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ha wakati ikamba, mi tsi mtru nasoma swala na kuiswali. Mi tsi mtru nakana elewa tsumu ike na kuifunga. Mi tsi mtru naka harumwa ibada itsoko yontsi. Be hamu naipara na babangu na mayangu, de kwamba nisome nipare doctorat, tsishindi tsiréussisse na mkataba uwo. Mwana mtsaula andisa ulia, amba babangu na mayangu mundhulumu, mana leo tsami nisenda ha Mwezi Mungu, be tsisijua amba nisimvingia Mwezi Mungu trini. Namnambie, est-ce que kapvatsi wana ntrongo iyo ikamba nditso waparao? Est-ce que leo mwana mtsa ikamba de odi apara bac, hata uho wa djana bamba weka sijua, ilo jukuma lambani? Est-ce que mwana mtsa ikamba leo ana 18 ans, na waye kaparo shinda afanya ta yamalidza tsumu ya kamili, hasibabu paresseux wahe, mana famiyi yahe on s'en fout de lui, wao wamlegeza mana hamu yado kamba pare bac na kadha, mbani de yalio responsable? Kiislamu baba na mama, Mtrume alayhi salatu wassalam arambia, كل مولود يولد على الفطرة. Kila mutru ikamba de adzalwao, mwana adzalwa, adzalwa moni mwa idini ya Uislamu, ولكن أبويه, baba na mama, wao ndo wabudzao mwana ule. Wawe baba wa dhwamana. Na iyo ndo pvahanu wasi wangina rilaguwao, amba sirikali ya daula kwatsina udhwamana wa mwanangu. Wao wana part ya responsabilité, be wao tsi de ma responsable, wao tsi de ma coupable. Baba na mama, wanyi de madhwamana. Haini namna mtsoleao wana, iyo de namna wana watsojao. Neka ule u mwana lazimu ake mlevi, mwana katsojua ka mswalihina. Neka ule dze u mwana amba leo lazimu ake mtru wa uhifadhwi Kur'ani, mwana mtsaula katsojua ka bangman. Apvo nge wadjamaa zangu, narisomeshe wana, riwashajiishe ne hika wasifunga itsumu, rido wadzeza uvakado. Wanatru na wende malikoli, na wasome ustaarabu, be ngamumlavioni. Wallahi, kavu baba yatsofao mwana mtsa yavinge shimi, au yavinge tsidjitini, au mathématiques, yadje mwoni mwa kabarila, yadje ambe 2 fois 2 Al-Fatiha. Jamais. Apvo nge narike makini harumwa dunia lini. Leo wasi maislamu, narisome ustaarabu ili ripare de imaesha, be rina dini. Ikamba dini yo riidala. Leo ngoparo mtru amba wami musulman hata tsumu kasiifunga. Musulman kaswali. Musulman mwendza roho mbovu. Musulman afanya unafiki. Musulman mwendza roho ya shifuba sha moro. Halafu izo na pvala hati ya kadha, إن الله وعد الحق, salamu alaikum na foba, nusu walele zende pvwata zireme zifuba, nusu wavingi na mikongojo, nusu warenge ze tasbihi, wafanya mori kablo d'embrayage, ngwaivinga wa mavare. Non, mais c'est pas ça l'islam, wadjamaza. Islam de pvanu, c'est la réalité entre ya wawe na Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo nge ya 14, wadjamaza, إن تيسر للأب أو الأم الذهاب إلى الأسرة، إلى العمرة في رمضان فليفعل. Neka baba na mama, mwatsoshinda mvinge mwana hwenda harumwa umra ino tama moni mwa mwezi wa Ramadhani, na mzifanye. Wababangu, mutru ikamba nde yafanya umra moni mwa Ramadhani, yo sawa neka haheji sawa na pvamwedja na Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Yo tsi aibu neka umvingi mwana ho umra. Même a mwana zaza. Même kasina maha mingi. Pvala mwana ngondo yadze, e namna lazimu ikamba ubinadamu watuke. Leo ngawe tayari ufanye billet ya 1200 euros, upvelehe umwana umra, au umvelehe umwana Farantsa. Wendo wambe na 800 euros, izo 2000 euros. Na pvala 2000 euros ila watsojua umvinge 3 jours, 5 jours, harumwa Ramadhani, yende yazuru Al-Kaaba. Atsoregea wangina. Atsoka mtru wangina. Atsovinga mémoire yangina. Atsoka intelligent likoli. Parce que leo ende hata awaswili pvanu ikamba leo nde lazimu awaswili. Nawe akana maha mishashi. Katsina maaswi mengi. Sawa na wasi wantru wabole ikamba nde rilo na makosa. Rendrao Maka. Yapvo ya handa ngarendao ratsahe tauba rabuzi. Ngeridje ripare zi neema za Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo nge yo nde mana amba إن تيسر, neka ina usingi, للأب والأم, mbele za baba na mama, الذهاب بالأسرة إلى العمرة في رمضان. Uka wadungamane en famille wende umra, surtout harumwa Ramadhani, فخير يقدمونه لأنفسهم ولأسرتهم فالعمرة في رمضان. E bora nde ka wende harumwa umra en famille. Leo kanidungamane madamu na umwana rende umra, iyo bora. Iyo ina thawabu nyingi, ina faida nyingi na za Mwezi Mungu. Leo hodungana na madamu mwende heji, iyo ina mana. Bo le mbele za Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, raha na trongo nyingi na nyingi na nyingi na nyingi. والأفضل الذهاب في أول تجنبا للزحام, e ndjema utsojua wende omwandoni, hautala ye, ele fidjo, ama ye aulo muhimu, ndo ukamba wende harumwa umra. Ya 15, وعلى الزوج. Mengoni mwa ze adabu ya lazimu baba na mama mkenizo, ngebidio wawe mtru baba, أن لا يكلف زوجته, utsi oblige mshe waho, بما لا طاقة لها, harumwa ntrongo ikamba katsoshinda kanizo, من إعداد الطعام, harumwa e namna uprépare shahula. Mengoni mwa ze adabu za Ramadhani, mengoni mwa ze waswiya ripvao wantru harumwa e Ramadhani, mndru yatsi exige mshe wahe, yafanye zitru ikamba katsozishinda. Ala kulli hali, piya si rifungu, kila mtru afatigi, amlemevu. Yapvo piya si rina droit rivumue, rina droit rirepoze. Rina rilishe namna ukamba leo, o wantru watsodo singara nguvu, wami ntsaha bereje, na mkatra kusukuma, na mkatra titini, na kadha, na uono amba mshe waho alemewa, wa uja bangani, uja upara amba mshe waho asipiha kadha. Non, non, non. Wami sido ntsonlao, enda, ah, je m'en fous, djidébrouiller, tsitso wahi mme wangu, je m'en fous, djidébrouiller. Utsizifanye qualité iyo. فإن كثيرا من الناس, hauka ngapvo wengi harumwa wanadamu, اتخذوا هذا الشهر, warengo mwezi unu, للتفنن في الطعام والشراب, wadjirenda amba unu mwezi wa uda na hunwa. Ngapvo wantru wo unyera harumwa Ramadhani. Ngapvo wanadamu harumwa mwezi wa Ramadhani, badala ya uhondra, wo unyera, yo wagara uje. Wasida hata ntsavu bo ntsavu, mbadja bo mbadja. Basi e mwinyi ufanye makalima yanu, ngurambia amba la, unu tsi mwezi wa qualité iyo. وهو ما يذهب حلاوة هذا الشهر. Na iyo nde itsotsongesa utsone raha, ne ladha ya umwezi unu, nde ka urende ha mtru wa uda nyingi, kila shitru yade. Tsizamba, na iyo tsi ukamba wami avocat wantru washe. Be nde ikwamba ngaridhulumuo baadhi ya wantru washe. Ngapvo baadhi za couple, ikao wantru washe ngwao ma victime. Inde couple, ye mtru baba yatso uvendza yasaidie tahata mshe wahe. Be arengeledza amba mshe wahe, e hazi yahe, nde kwamba yapihe tu, iyo tsi nde namna wendza baraka wangu. Namna Usilamu warambia, إن المسلمين والمسلمات. Isilamu mtru baba na Isilamu mtru mama. Hende hata lera kauja harumwa e tsumu, والصائمين والصائمات. Na mtru yafunga tsumu mtru baba, na mtru yafunga tsumu mtru mama. E tafsiri, ini ibada yatru. Namna ulemewao mwananyangu mtru baba. Harumwa lera wafunga tsumu, yo nde namna mtru mshe alemewao. Mtru mshe katsina umo wangina, iko waho wangina. Yapvo narisaidilane. Rilishe omwagaro mwingi. Rilishe ukaya unu ndo mwezi, pvwalo wandru ikao handza watowe ze raji, tsaibwa pvasa pvo ze trovi za tala. Kapvatsi trovi, pvanga wandru ikao ngwadjo remwa ni estomac za hurwa, hasibabu ka kapvatsi trovi, kapvatsi kadha. Apvo nge wendza baraka watukufu. Mengoni mwa ze conseil ya lazimu baba na mama, wazipve owana, على الأبوين, harumwa baba na mama, منع أهلهم وأولادهم من السهر الذي تضيع فيه الأوقات. Ngebidi wabalidzo wana wasidoshesa harumwa trongo za batwani. Nde mirenge, ikao ndo iliyo rionao baadhwi ya wamama, baadhwi ya mashabab, baadhwi ya wantru wabole, ikao ngwaendrao walimbale harumwa mirenge ile, ile alama ya kwamba wala tsi wandru ikao ngwao madhwamana. Ho mndru enda alimbaliye mwana wahe mwananya, yaone wantru waili wawanao, wanambulanao zifari, mori nde ze karata za Ramadhan, mori nde ze spori za unafiki za Ramadhan, udjo upara badala hwenda harumwa tarawihi, badala ya ulala urepoze, badala usoma Kur'ani, ngohundru wantru mamale warenge matenisi watriya, apvo epare iyo ketsubirishiha, djuma ufanya spori, hata makoko, hata mabakoko. Wala wantru ikao mwezi wapvira kwaka ufanya spori, she Ramadhani yehidja, wo ndo wakati wa ufanya spori. Wendza baraka, wakati kamba nde rakaiza na ukomo, wami na wanyu kamngwapvendze, ritsonana meso, harumwa iswiti ya idarsa inu, ta mpaka nde vavo, marahaba mwananya Omar, ikao ndo wakao réaliser émission inu, marahaba mwananya Axel, ikamba ndo ulio na wami, ngamumkaribishoni kila mtru atsopvendzao, adje akena wasi harumwa mwezi wa Ramadhan, harumwa plateau, mtsodjuwa mdje, ta mpaka nde vavo meso kamngwapvendze, وجزاكم الله خير الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.